Ua thiab, lub neej txav khw luaj txawm ua li no thiab pom. Thiaj tau xav ceeb nyim, ib xyoos rau xav ib zaug ceeb nyim mus. Twb tseem tshuav ob tug tsis los thiab. Tshuav peb tug. Ua